Tahu nggak? Belum. Ikut Yang kali, ikut lu penting nggak? Si Eti yang ngerjain mantunya Pak Bodong. Masya Allah. Gua nggak nyangka si Malik yang bisa punya anak. Si Malik bisa buntingin orang. Iya. Bininya kagak bunting-bunting. Oh, Ini. Oh, begitu. Aja Malik. Ah, si Malik. Bininya kagak bunting. Bininya kagak bunting-bunting, masa sama lain orang bunting. Kapan lo nyelindep ke kamarnya bisa gunting, Jeti? Ya Allah, saya nggak pernah nginep. Saya tawarin kangkungnya nggak saya beli. Saya mau kasih. Nih, nggak aja mau. Lu lihat bener nggak dia gunting, lo? Lu lihat bener nggak, lo? Bukannya begini. Ini urusan nggak main-main, urusan gunting, Bukan lo. begitu. Hah? Bukan begitu, Juragan. Pantesan burung celepuk banyak banget kan. Kok orang bunting burung celepuk? Biasanya kalau banyak burung celepuk pada bunyi, ayam kukuruyuk malam-malam memang ada orang bunting biasanya kan. Siapa yang buntingin? Orang katanya nggak, buntingnya sih nggak tahu ya. Pantas rumah gue nih sial nggak dapat rezeki. Nih kayaknya nih yang saya curiga nih yang sering kemarin nih. Kayaknya Lo, wah elegan. Kalau saya sama mamanya si Mamat mak tak nyetrum. Kayaknya sih ya, kata juragan namanya bujangan kan nggak mungkin ya, nggak mungkin dong. Mentang-mentang duda gitu kan, nggak mungkin, nggak mungkin. Cepetan ntar mungkin, Bukan, ntar gue tiba sama kolong lo cepetan lagi. Siapa yang buntingin? Wah! Bener kan, bener. Apa lo? Siapa lo? Kalau begitu mah bener, Ro. Soalnya dia sering ke situ. Nah, kadang-kadang sama si Mamat baik sekali. Nah. Duduk. Ini jadi urusan panjang. Bener nggak si Malik? Bener, juragan. Kalau nggak nih, kalau nggak fitnah, tau nggak? Ayo juragan, pakai kerudung aja kan, pakai kerudung aja. Oh, soalnya lo, Nah, lu kapan datang jangan hujan sih kan musim hujan. Karena kata dia induk, dari induk, dari gerimis kan. Dari induk ya? Dari induk. Kok nggak bisa-bisa ini kayaknya di Cina. Ini begini loh. Ini memang kayaknya ente. Lah dia kan pantesan begitu kan kayak mbok-mbok. Ini bukan begini. Mulut jangan asal ngomong. Kalau mulut asal ngomong ini kalau umpamanya dia bunting bener sama si Malik, kalau bukan bagaimana? Sebab kalau ini benar perbuatan si Malik, Nggak salah lagi kan. jangan kata berhenti jadi hansip, berhenti Malik jadi orang, tahu nggak? Gimana? Gimana? Sialnya Kalau lu dulu lu lihat waktu dimasuk kamar lu lihat. Bu, lihat sih kagak kan. Kalau giliran dikasih ngopi aja aja lama. Lu ngopi, dia denger deh. Tahunya dia itu bunting sebab apa? Perutnya bunting. Pesen manggilnya tiap hari sama gue. Lo main gue manggil lo ya, mangga muda lo. Mangga muda? Iya. Ya bener dah, nggak salah lagi. Lu bini gue ngidam sama makan mangga muda emang. Nah, Mangga dulu muda. kan, waktu bini kita kan malah dermayu yang mangkal tuh. Bini Bisa gue, dikotak subuh. bini kita. Bini saya. Emang kan semua ganti. Bukan, emang bini lo bisa ngidam. Bisa. Iya. Pesennya Orang mah semuanya kan Ini perempuan. kalau begini nih nggak boleh diem ini. Sial, Gan. Jangan-jangan malih bodong nyampur kali mertua sama mantu. Wow, dia tuh. Gan. Ini masuk ke akal kan. Soalnya dia udah rumah tangga punya laki. Ada juga apa nenek-nenek, nenek Nori. Nah, ada si Mamat kecil boro-boro nyari duit buat bahagiain. Nambal ban berapa duitnya? Nih Iya. kalau begini gue mesti datangin kelurahan, gue mesti tanya sama Pak Lurah. Mesti. Mana tanggung jawabmu? Iya. Boleh. Bener kan? Bener-bener itu kan. Ya kalau nggak dibayar mah. Gue urusin. Tapi kalau lo bohong, krok. Jangan lah. Lintir. Lo kalau bohong, krok. Lah salah apa saya? Ya kalau lo bohong ikut-ikutan. Dia orang- Kalau si Mali bener dia yang kagak-kagak, gue tuntut sama yang berwajib. Gan. Jangan sembarangan bunting-buntingin orang. Pokoknya- Emang enak bunting? Bunting enak nggak, Rok? Lah ini jangan ditanya orang-orang juragan rasanya bagaimana ini. Tapi kalau begini nih, perlu gua ke kelurahan. Ini dia makanannya telepon. Jangan ini urusan bunting nggak main-main tau nggak? Bener kan? iya. Hah? Bener kan? Maksiat tau nggak? Pokoknya kan, berani Depan sono 40 rumah sial, sono sial, sono sial, Betul. belakang sial, lu sial, lu sial. Belakang sial, ke dalam sial. Gua kurang juga sial juga. Belanja lo. Hah? Belanja nggak? Udah kagak jadi dah, nggak ada sayur asem, kagak jadi. Nah, bentar aja lah. Waalaikumsalam. Hei. Pak. Medan, Pak. Bangun, bangun, oke. Jangan, jangan. Bapak. Ini Pak Lurah, saya datang kemari ini bukan urusan kecil. Ini urusan bikin 40 rumah depan belakang kiri kanan. Kalau begitu selama ini Pak Lurah duduk jadi lurah ngajarin sama anak buahnya kagak bener. Jangan-jangan Pak Lurah ikut hansip, ikut andil kali Pak Hansip. Ini ada apa? Tahu-tahu saya ikut andil. Ini andilnya andil apa, Pak Wir? Nah ini kan kalau pimpinan nggak tahu urusan anak buahnya, mau jadi pimpinan apaan? Justru seorang pimpinan ini harus tahu, tapi kan lu bodoh ini apa masalahnya? Apa? Masa saya tahu Pak Lurah kagak tahu? Iya masalahnya apa? Bunting. Wah, ini Pak Amir salah. Salah buntingnya ke dukun, ke bidan, ini bukan ke lurah. Bukan bunting orang mau beranak. Lah orang bunting apa ini bukan ke saya. Lah kalau bukan sama Pak Lurah, lapornya ke siapa? Lah, kalau Ini orang bunting bukan mau beranak, bunting, dibuntingin. Jadi bunting-buntingnya udah pasti ada yang buntingin tentunya kan. Nah, karena ada yang buntingin saya kemari. Dan ya kenapa orang bunting lapornya sama saya? Saya ini nggak ada waktu, lah nggak ada wewenang saya untuk mengurus. Tapi lapor kemana saya hanya lapor kemana? Ada apa sih? Ini Pak RT ini urusan bikin malu luar biasa. 40 hari bakal sial bener rumah. Depan, belakang, kiri, kanan. Nggak mau tahu. Ini juga RT tanggung jawab nih. Empat. Maaf, masalahnya ini apa? Bunting. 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 Dong. Ya. Pak Amir kehilangan gunting. Bukan yang kehilangan gunting, Pak Amir bunting. Tuh, ini dengerin nih. Saya kemarin Pak Lurah mohon maaf ya. Saya udah emosi banget nih. Serius saya nih. Iya justru yang saya tanya Pak Amir ya betul ya. Sekarang yang bunting ini siapa? Masa kagak tahu? Lo nggak tahu dong yang bunting siapa? Mungut nggak? Lah banyak orang bunting mah. Bunting masih bunting dipungut. Juga bunting, bunting juga. Bunting. Nah, ini tahu. Ya bunting. Yang bunting siapa? Ini saya nggak senang, nggak suka, nggak redo kalau kampung Bengek dibikin sial sama orang. Siapa-siapa yang mau ngotorin kampung Bengek berhadapan sama Amir Aspal. Iya, saya juga tahu. Pak Amir memang berwenang. Tapi saya apalagi yang namanya lurah di sini udah pasti lebih berwenang dari Pak Amir. Mestinya yang jadi lurah. Iya. Masyarakatnya kentut tahu. Ini masa bunting nggak tahu? Oh, enggak juga begitu, Pak Amir. Ini yang bunting siapa sih? Bingung yang bunting siapa? Malih yang buntingin. Bunting. Nah, Ya orang begini tiap-tiap bunting ada yang ngerjain. dia tahu. Tiap-tiap dia mau dikerjain, Iya, kali dia ya. demen. Ya kalau yang namanya bunting ada suaminya itu gak jadi masalah. Ada lakinya nggak? Oh, yang buntingin mah laki. Ada. Ada. Ada, lo biarin ya. Jangan ada lakinya. Kalau orang yang dibunting itu ada lakinya, ya orang bunting gak jadi masalah. Kenapa jadi Iya. sial? Nggak sial, Pak Lah, Amir. yang buntingin lah laki. Iya. Iya, yang Iya, bunting laki. Iya. Lah iya perempuan sama perempuan mana bisa bunting. Bukan lakinya, bukan orang lain. Kalau lakinya nggak apa-apa. Udah terkurung tikah belum itu lakinya? Belum nikah. Ini main selundup-selundupan nih. Masa RT nggak tahu, masa Pak Lurah kagak tahu? Yang buntingin malih. Astagfirullahaladzim. Bodoh nggak tahu dong. Apaan? Ini ada orang bunting nggak ada lakinya. Orang bunting ada lakinya? Iya namanya belum kawin. Udah bunting dulu. Tahu Itu nggak? orang pelacuran itu. Heh! Tahu nggak? Belum. Ikut yang kali, ikut bunting dulu nggak? si Eti yang ngerjain mantunya Pak Bodong. Masya Allah. Gua nggak nyangka si Malik yang bisa punya anak. Si Malik bisa buntingin orang. Iya. Bininya kagak bunting-bunting. Oh. Ini. Oh, begitu. Ini Malik. Ah, si Malik. Bininya kalau bunting. Tapi ini kan bunting-bunting masa sama lain orang bunting. Ya berarti kalau bininya yang gandul. Ini nggak bercanda. Saya ini ngelapor yang ini nggak bercanda. Urusan duit, yuran, hansip, sampah nggak masalah. Tapi kalau orang bunting di dalam kampung nggak ada lakinya, apalagi hansip yang ngerjain. Bagaimana masyarakat yang biasa kalau hansip ini nih, kalau hansip buntingin orang gimana urusannya? Hah? Ini tahu bahwa itu Mali yang ngerjain kira-kira. Iya tahu. Ngapa tahu tidak digerebek? Saya bukan keamanan. Wah nggak bisa. Nggak bisa bagaimana? Kita sebagaimana masyarakat dia harus berikut bertanggung jawab. Betul. Bertanggung jawab buntingnya. Bukan buntingnya, ya nggak bila ada terjadi, ada di wilayah kita, kita tahu, kita harus bertanggung jawab, kita harus tangkap. Nah, sekarang tahu kan dibilangin kemana? Ansip itu bukan centeng. Sekarang jalan keluarnya begini, Pak. Kalau yang namanya saya bohong wajar manusia kan. Sekarang buktikan saja. Di kampung dokter banyak, apa banyak. Periksa aja sekalian. Kalau emang...